Agorifika kwa kaya tuminatan sa nagpilawara ya kumembiri siya kan ming sarom ganalon FM na kusakan isa ko lang sa station ko ang kukuning sa rola khauting ang pumanangan of salim po para kumag audio streaming ang ganalon fm.co.za ni kalanga pet ngatebula ni warsmato wa jimash tango mashingirtano wa chachana makuna na wandandatse ako amkela kana ko Afrika wa bula umelerso wa nchindani Eric Mabasa masunga fukalika awara yambiri nhlekando nina kupfumela ku rikwalo nga yingisela rikona time kulunga kula tatwa ku timhaka itingane hi ndlela yoyolela ku twa wena ku ukhomete timhaka kusukisela sweswi fika la ka hafu kupila awara ya 12 hafu kupila awara ya 12 ufika ka awara ya n'we la ku vulavula nyana kantsongo hi timhaka ta ku ka mimpimanyeto ku na ku vulavula ka ku timali ta tlhela ka swifunda tiya ka mfumo le xikarhi hi fika njhani ka xiyimo xo ke hi la ku twa wena ndaka leswi nga Pet Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 musumbhunuku ku ya fika ra vuntlhanu hela hi nga kona mingisero mganalona na FM kuna swiviko swa ku xifunda xa Gauteng lexi naxo xi nga le ku andlaleni mpimanyeto wa lembe ximali 25-26 xi tlheriseka ku tlula kwalomu ka 2.2 billion ya timali ya tirandi ta Afrika-Dzonga yi nga tirhangi se xivutiso lexi hi lava ku vutisa n'we mi nga yingisela nhlekani i ku hi fika njhani ka ku ndawulo yi nyikiwa mali yi nga yi tirhisi van'wana va le ku endleni leswi va swi vitanaka fiscal dumping swa ku i kuma siku ku tirhiwa ku na un'wana a nga mi byela ku na kun'wana nga vona hey ku busy ve le ku le ku basisiweni ku le ku vekeliweni ka tisayini leti ti sukile ku le ka muako wun'wana wa mfumo se un'wana ku fanele ku ri sweswo swa fiscal dumping swa ku mali se yi nga ta tlhelela ka treasury se ku yi nga tlheli swantswa ku vona ka ku endleka xan'wanchumu se i xivutiso lexi hi lavaka ku hi ringeta ku va hi kha hi languta mhaka yeleyo ku hi va hi fike njhani ka xiyimo xa muxako walowo ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka toleto ke se ivi yaka loko se hi vuya mahungu na misava hi ta bula na tatana Mhlanga laha hi bula na vona hi timhaka ta ku mulavisisi professor hi tlhelo ra timhaka ta swa tidyondzo Professor Johnson va ri ku teka vana mi va nyika ntirho kaya a swi pfuni nchumu a swi pfuni nchumu ku va ku ri na ti-homework na hinkwaswo swolo siya se xivutiso ku ta va ku n'wina mi ri yini ka mhaka yeleyo ke se timhaka leti ni lavaka ku hi vulavula hi toho ti ri timbirhi eka nhlekani lowu hi twa ku n'we mi angula ku yingisusela sweswi hi hafu ku bile awara ya 12 na hi hafu ku bile awara ya n'we hi twa n'wangulo wa n'we ka timhaka toleto ka 0860 002543 kumbe kandziyisa rito ka 065 744 3911 065 744 3911 hi ndlela leyo hi ta kota ku twa n'wangulo wa wena eka mhaka leyi hi bulaka ha yona hi ndlela yoyoleyo handle ka sweswo kusukisela sweswi ku fika la ka awara hafu ku bile awara ya 12 hi ta va hi kha hi vulavula hi leti n'we mi nga na tona hi ku ya hi ku hambanahambana ka tindhawu hi ku ya hi ku hambanahambana ka miganga hi ku ya hi ku hambana na le Mpumalanga namuntlha MEC wa timhaka ta mali kumbe ta swa timali a Mpumalanga na yena loko a ndlaleni mpimanyeto wa lembe 25-26 ku fana na le Gauteng se sweswo hinkwaswo mingisero me leswo swi nga hi fikisa kwala ka ku hi lava ku twa ku wehe n'wangulo wa wena wu va wu kha wu ku yini eka mhaka yoyoleyo hi ndlela yeleyo so nomboro yaleyo ya ntolovelo 0860 002543 ku nga tirhisana Mathebula dp@sabc.co.za ivi namuntlha loko ni ku phaphara ni kuma ku langisese ya mi yisa le masiku ya nkaye ku yi hundzeriwa hi nkarhi ni nga sindziseka ku ndla leswi tanana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula loko hi ta ka nhlokomhaka botset ya leya tilayisense botset a hi mhaka ngopfu ya a ni swo tala va lumbeta mabyala na yini na ku hi tikumisa ku yini tilayisense mativa botset ni vulavula swona mina ni vulavulaka sweswi ni yo yi xava mina layisense ni yi xave hi ndlela leyi ni ye a testing kambirhi ro sungula loko ni feyila ni feyirise hi ku va ni nga humesanga nchumu ivi a tlhe a ni byela kwala ka driving school leyi a va nga ni testisa hi yona ku hi ku a humesanga nchumu a wu nga ta pala ni tlhelela futhi ra vumbirhi ni to ka ni nga vuli vito ra station loko ni tlhelela ra vumbirhi ni ku ni nge dizi ku na swi kota ku driver swilo swa mina hinkwaswo swi famba kahle loko ni ku na khandziya step hili laha botsete loko ni hetini swilo swa mina hinkwaswo loko ni chika va ku i feyerini ku ni feyerise yini a ku loko i khandziya xitepe hili a wu langutangi xivoni xa ka leha hina hi rito eka lava ri pfumalaka Afrika wa vulavula hina hi rito eka lava ri pfumalaka Afrika wa vulavula so mi commissioner wa SARS ango ni nyikeni mali ku ni ta hlongorisa yini
ni ta hlongorisa ti-cyber criminals hi ku sweswi thekinoloji yo yi karhataku ngopfu ti-kleptocracy yini ma n'wi vona ku munhu loyi a nga tirhelo mara wa nyuka i na mali yin'wana mi nga yi twisisiku i yi kuma kwihi hi mhaka yini hi ku i yin'wana wa laha va nga ka ti-cyber criminals ma yi vona milovu so SARS sweswi yi lava ku hlongorisana na vona va lava ku endla mali ya migunyata a va pfuki va helo mina n'wina hi pfuka hi 4 hi ya mintirhweni mara va pfuka vo tshama mara va na mali ku tlula vanhu lava va tirhaka timhaka leti hisaka u tikuma ntsena eka Afrika wa vulavula. Ela nga ko mixero mina ay ko mixero mina comment tsepo tumena tsena ku bela wara ya komemberi nongora ku Afrika wa vulavula 0860 002543 nhlekani ka nkesile loko mini yingiserile kwala ka xiyanimoya xa n'we ngopfungopfu ka movha yaleyo ya manyunyu na n'we mi nga yingisela kwala hofisini na cancer na n'we mi nga yingisela kwala ka xifonani xa n'we xo ka xi nga heli betri na khesile swinene loko mi hlawule munghana lona FM ka nongona ko Afrika wa vulavula a hi amukeleni mi yingisela ro sungula hilo nhleka minjhani botet papa mina a yi pfukeli n'wina minjhani ndzi pfukile a cancer tsundzuka n'hweti leyi nga hela mi vutisa ku ri xana u kona munhu la nga kuma mali leya two-pot na ni kuma leswaku ni le ku foneni loko ni le ku mu pahupeni se ni wun'wana wa vona mara ni yi kumini mara swi tlhela swi va na ku getela ka mena beginning la ni vulavula na semiyambula ka ndzi titalitini ni vuyi ni yi kuma mali liyani ne a na yi aplayiwa hi ti-1 ta September and ti-1 ta September ku ri Sunday hi Monday ni yi ka HR ni fanele ku ni kombela tifomo ta two-pot loko ni ku ni lava tifomo ta two-pot va fika va ku ri HR ni vutisa ku Sam u vulavula hi yini leswi u vulavulaka swona kasi layana ku ri na vanhu vambirhi lava hi yimelaka lava fambaka va chekela timali ta hina ti nga kona va suka va byela boso ku ri ve ri mina ni vulavulaka ngopfu hi mali ya two-pot va ni teka va ni yisa ka mulungu loko ni ya layani mulungu wa mina fika ni byela ku ri Sam if you trying to be clever I can take you out before December you can't get bonus from me ivi le mina ni ku boss a ni nga vulavuli ku ri ni tela ku ta teka mali ya khapha government wo tirhi ni ta teka mali leyi ni kokeliwaka ya Profit Fund ni teka 10%. Ivi le va ku sweswo u ringeta ku ta swi endla u ta helela hi ntirho soon va ivi le hi khe hi tirha hi ti-6 ta September ku ri Friday hi chayisa hi 3 va ni nyiketa ntirho loko after 3 va ni nyiketa ntirho ya 2 va ku ri ni fa ni tirha no heta ni tirha no heta before 3 ni humi a khampani ni 3:15 loko ni ku hlambeni xawarini va ta ni teka va ku ri a ni hetangi ntirho va ni buildela case va ku ni aka hearing ni aka hearing va ni vitanela loyara ra khampani and mina ni hava loyara la khampani and joinangi hi nyona ni vulavula na loyara a gina swi twisisa ku loko se ni ya le va ni byela ku ri mina ni le ku rhuketeleni ka boss ni ku ri ni nga rhuketela njhani munhu la endlaku ku ri munhu loyi wa ndyangu wa mina wu dya na ivi le swi fambisa mara xi le kule story lexi phela mani ni ri xo ku mi lava ku hi hlamusela hi ku two-pot mi yi kumini kumbe mi yi kumini two-pot ni yi kumini leswiya loko ni yi kuma ndzi ta yi kuma hi ti-1 ta November va vhela va ku leswi va swi vuleni va ku ri ni nge kumi bonus vhela ni helangi ni yi kumini na sweswi a ni mi byela ku na lo tshama and a ni kumangi yona mali ya ntswalo yona ni kume 8 kota kahle kahle na sweswi na lo tshama na ri ku fambeni ka case ya kona ka CCMA se ya case ya CCMA yi vanga hi ku yini mi hi ku swin'wana a mi ndangi kahle kumbe ve mi sweswi mi rhuketele muthori wa mina and ku nga ri swona ni nge rhuketeli muthori wa mina hambi sweswo ku yini sweswo kwala mi tirha kona bothete loko kwalano a ni na n'wina mina muthori loko o phete tirha until 6 o'clock a ni ta mi byela nkarhi na nkarhi u vona leswi mi tirhisaka swona mi ta pfumela sweswo ku mi te tirhweni kambe mina hi 30 minute ni ta byeliwa ku ni fa ni tirha a ni hetangi ntirho and a ni byeliwangi ku ri ni fanele ni tirha ku ya fika nkarhi muni maswo ku va na lava vanhu va tirhi van'wani va nga vuya va pfaliwa va loko va pfaliwa vona va nyikiwa ti-code ring ni mi tweli boto ni mi tweli hayi no yale yin'wana kumbexani swi hi tlhelerisela kwalaho ka ku kumbexani vhe ni sungula khampani la leyi nga ta hamba yi yimela n'wehe muyingiseri wa mina ku ni hamba ni mi yimela a mi swi voni hi ku nga ri mi le ku hluphekeni vanhu va ka hina ma ni ta swi languta sweswo un'wana ni byerile ku khala nga sungula khampani i hamba
hamba yakela ka we ya eka ri kupchani iyo ndlela ra kona kambe njhekanjhikisano wa siku rin'wana yolowo 0860002543 a hi amukeleni un'wana mingiselelo nhlekani Nhlekani Khalanga na vayingiseri minjhani Butpet? hi pfukile hi nga vona bot Hi pfukile. a kensa Hi vona hi bisiwa mathopetani hi mfumo wa hina hi leswi nga endliwa hi Ibrahim Rasool a Amerika. Mo ni sungula laha Butpet. Trump administration hi yona best administration after liya ya Bill Clinton a Amerika. Ilona asuma office a sungula ku negotiate ti-peace deal na Russia na Israel. Hi yona Demus na nkarhi lowu a khomile for the 4 years America yi zangi yi va na confrontation na nchumu. Leswi Ibrahim Rasool a nga swi endla swi bihe ngopfu. Loro a fane a chajiwa yena na minister Ronald Lamola. A ni va kuma leswi va nge ti-ministerial handbook leswi vulavulaka ku va fane va endlisa ku yini va tikhomisa ku yini. Xitsonga Khalanga xi ri sola hosi sola usukile. ya Xi vula sweswo. Leswi a nga swi endla swi bihe ku tlula na mpimo i onhele vuxaka lebyi a hi ri na byona na America. And this administration, mark my words, Butpet, is the best administration ever after ya lexiwani ya Bill Clinton. Otherwise letiya tin'wana masaka America yi ri provocative and everything. A vulavula tano phela loko va ku i ambassador swi vula ku i minister hi we South Africa leyi. Loko president Ramaphosa va nga teki serious action against minister Ronald Lamola na Ibrahim Rasool swi komba weakness lebyikulu hi ku swi kona ka ministerial handbook leswi va fanelaka va tikhomisa hi xona. I onhele ngopfu nkulukumba leyi. Leswi South Africa ri nga zi ya helo na swona. Leyi administration yi right hi le ka xihoxo xikulukumba ka vona swinene a America. kambe loko mu ku hi le ka xihoxo xikulukumba swinene ka vona Amerika mi vula yini kahle kahle? Ni vula leswi mo ni swi veka hi ndlela leyi ta swi ya loko South Africa yi teka Israel yi va yisa ka ICC a court hayi hi ku yi yimela Palestine yi yimela section ya ti-Hamas a Palestine yi teka Israel yi yisa a court. Why va nga vulangi ku Ramaphosa administration loko swilo swi humelela hala va ri Trump administration I double standards Butpet. Kahle leswi nga ku swi vulavuleni na mate first day aka office misalo i busy no negotiate peace emisaveni hinkwayo ene hi nkarhi lowa yena kha fuma ku ve na peace se leswi fanelaka swi humelela la ku va hi menda ti-relationship na America i ku va hina hi vuye aka America hi ku a tisola hi ku vanhu lava a va swivi leswi va endlaka swi vula ku ka cater deployment policy ya vona vo teka munhu un'wana na un'wana va n'wi saka va ka Khalanga ile a hi represent ambassador i minister i South Africa aka tiko rero ka host country a hi sechiwi no sechiwa loko hi rileni aka ti-ambassadorial status ku kombisa nhlonipho lowu hi nga na wona. Se va hi fake aka bupuku yin'wana yo chavisa aka yini va hi faka ka yini ka bupuku yin'wana yo chavisa bupupu i Mborotia ni Mborotia Butpet loko va nga lunghisi leswi ma yi vona ku you said already you withdraw help ya yona vangani vanhu lava sweswi va nga ku tirheni a va le ku tirheni leswi lavaka hina hi fika ka America sure hi batsolo a hi ndlangi kahle hi rhumele vanhu va rona loro president sweswi i mani minister leyi va nga ta va tekela action va ri na ti-ministerial handbook vanhu lava va yimisa na voko ra xinene Butpet va ku leswi hi ta ku hi ta swi tirha ha swi tiva ma ni twisisani va na oath of office leswi Butpet hi ntiyisiwa helela nemetweli bot wa mina khensile swinene tlhelo rero mi nga ta na rona 0860002543 nangona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomandela a hi amukela nun'wana mingiselelo nhlekani nhlekani Butpet na vayingiseri va Munghana Lonene ahe bot ni ringete ngopfu ku ni nghena la siku loko ka ha ta ku vulavula leswa speech
Yeah. budget but I'm not ku ni check sana kumbe na Dr. John Maswangane ku vanhu va vitanile vata loko mi va hit loko mi hleketa ku ve kuma leri nga na 32.5 billion ya timali leti ta ti-SRD ta ti-350 350 se leswi loko i kha hi langutisa ku nga ku na ku xotanyana ka ku hleketa kahle lawani hi ku ya va nyika rini vanhu lavawani ku fika rini ti-350 vanhu lavawani hi nga endli mitirho loko ni ta mi nyika xikombiso lawani botset ni ta pfumela na mina ku a khale ni ka kaya xikaya ra Gazankulu a ku ri na GDC Gazankulu Development Corporation a vhenda ku ri na VDC na matiko laman'wana a ma ri kona a ku ri na tipeme a ku ri na ti-industrial area leti va nga ti tshiketa tiwa a va masipala lawani a ku ri na tifeme to tala ngopfu laha Themba va tshikete tiwa se mina ni ri loko ko va ku va teka this 32.5 billion va yi tshema hi le xikarhi loko va ha nyiketa vanhu lava ti-350 for 6 months 6 months leyin'wani liya va kha va ku pfuxetela tikhampani leti ti ri kona ti-family letiwani ti-building leti ti ri kona lawani loko va ha pfuxeta hi mali liya vanhu va kuma mitirho loko va suka va tlakuka va ematikweni yo pfala ethaleni va xava michini va vuya va ta yi veketela laha hinkwako va nga pfuxetela kona hinkwako ku ya hi tiko hinkwaro Bophuthatswana Transkei Ciskei hinkwako lava nga ku pfuxetela hi ku tala swilo leswi hi vulaka hi swona lawani hinkwako nga ri kona a swi ri kona mati hinkwako a yi kona hi le tshikeni sweswi ni vona ku ma kha ma fambafamba laha ti-surgical famba laha switarateni ta township a swi kha swi tirha kahle swi tshiketeriwa mara loko vo pfuxeta hi timali leti va nyikaka vanhu mahala in 6 months time vanhu lava va ta va kha va ri na ntirho va pfuxa tikhampani leti ti fanaka ti-manufactura swo karhi ti-lunghisa swo karhi hi kota ku tiva ku swi loko hi ri na swilo swa so hi kota ku nyiketa vanhu ntirho hi ku sweswiwani ti-350 ta va nyika ku tirha kambe a ni ngo va hlamuserile kwala loko ni ku n'wina swi vula ku mi le ku tumbuluxeni ka tiko ra midende va ku loko ku va ku endliwa leswi ku na timali leti ti nga vekiwa ti nga ta pfuxa ikhonomi loko ti nga ti pfuxa ikhonomi ti va ti kha ti teka vanhu va ya mintirhweni leswa SRD swa ha ri ku langutiweni ku swi nga fika makumu haxawa na koho ku ta va kha ku endleka yini hi lava vula koho loko hi nga ha vulavula hi karhi vulavula language leyiwana next year handleni ka ku hi teka swilo hi swi endla hi swi plana leswi swi vonaka ku swi nga endla a swi onheki kwihi ku hi ya pfuxeta tikhampani letiya ta khale tifemeli leti ti nga lo pfariwa ti nga tshama ti pfuxetiwa loko ti kha ti pfuxetiwa vanhu lava nyikiwa mitirho va hola ku tlula 350 leyi hi vulavulaka yona loko ku vuya na michini yo aka swo karhi yo endla swo karhi vanhu lava va kota ku tlha va thoriwa lava va kotaka ku va vonaka ku no va nga kota ku endla yini ku tirha lava nga kotaka ku vona ku va nge koti ku tirha mitirho leyi lavaka michini a kukula kwalaya van'wani va ringa ti-18 a ta holi 350 swi vula ku na leswi ku swi humelerisiwaku swi humaka swi ya handle swi ya xavisiwa swi endla mali va kota ku kuma mitirho ku va na sustainability hayi leswa 350 but mina se leswi mi pfunaka i ku loko a vo teka half ya budget liya va endla proportional hi ku languta ku hi kwihi laha hi kumaka vanhu va 350 vo tala va sungula va kha va pfuxeta tikhampani letiya ta khale na tifemeli letiya ta khale swi pfuxetiwa hinkwaswo a 6 months leyi landzelaka vanhu lavaya va kumaka ti-350 va vona lava va tekaka va tirha lava va kha va pfuxeta ku va vona va tirhaka ku penda ku aka kwalaya hinkwaswo swi fanele swi kha swi endliwa va stopa 350 levana hi ku sweswiwani sweswi mi swi vulaka ku hi developa a social grant state swi yisa kona loko mi fika laha mi kha mi languta vanhu lava tirhaka lawani va nga ri va lavaka mitirho so sweswiwani va vulaka hi na percentage ya le henhla ngopfu ya vanhu vo ka va nga tirheki hi rila sweswi USAID yi nga stopa ku nyika mali lawani kambeni a hi ta swi kota ku hi nga rileli mali yo ku huma handle loko a hi kha hi create mitirho ya hina henhla se ni tshembeni ku kumbexana va hi twa na dokodela Maswanganyi ku va swi langutisa kahle na komiti ya vona na lava va timali va minister va swi langutisa kahle swilo leswiwani ku hi mpela loko va kha va ri laha va bolta tibete hi kha hi rila halawani tipetrol le henhla sweswiwani va humesa ti-value for ti-property
nemetweli but imane ikuma wangwane hi sweswo mingitsaro mngana lona FM emakume na 30 minutes ntsene kubela wara ya 12 nangona ku Africa wa bulabula ileka mngana lona na FM ayitwene kumanga msaba awara ya nweta imsekuyini khalanga phet mathebula eka Africa wa vulavula 12 to 2 musumbhunuku kuyafika ravuntlhanu eka kwa xela twi Xitsonga xa nhlalu ku sungula mingitsaro mngana lona FM akhensa swinene loko u nyike nkarhi wa ku va u yingisela nhlekano maka leyi va ka yini lembe na lembe sweswiwani holobye wa timhaka ta swa timali a Gauteng holobye Maile Lebogang a va kha va andlala mpimanyeto wa lembe ximali 25-26 a ni wu twangi mpimanyeto lowu a ni ri ka nhlengeletano yin'wana kambe leswi a swi ri mahungwini a ku ri timhaka ta leswaku loko va nyika mpimanyeto wa vona wa le xikarhi ka lembe va kombise ku a ku ri na kolomi ya ka va 3 billion leti a ti nga tirhisiwanga Gauteng leyi nga hetelela yi tlhela kolomi ya ka 2.2 yi tlhelela ka mfumo wa le xikarhi se xivutiso xi va ku ka xa ku hi fika njhani ka xiyimo xa ku ri ku mali yi pimanyetiwa ivi yi tlha yi tlhela handle ka sweswo swa ku va mali yi tlha yi tlhela kun'wana va hetelela va tirhisa leswi va swi vitanaka fiscal dumping leswi swa ku hi mhaka ku mali lembe ximali ra hela ku ndliwa tiprojeke tin'wana ti nga twisiseki na ku i ta yini ntsene ku mali leyi va yi tirhile yi nga tlheli se xivutiso ku va ku hikokwalaho ka yini swi nga kunguhatiwi swi swa ko swi endliwa kahle nkarhi na nkarhi swi tikomba ku ku yiwa kwihi ela hi nga kona mingisero mngana lona FM na ngolo ko Africa wa vulavula ka mngana lona FM makoma ndlela nomboro ya le ya 0860 002 543 ta kota ku twa tlhelo ra we ra maka kasi yin'wana leyi nga ta vulavula yo loko hi ya mahungu na misava hi liya ya ku vana ve le ku nikiweni mintirho kaya kambe na ku nikiwa ka vona mintirho kaya va hetelela vativi va timhaka ta swa dyondzo ve ri hayi a swi pfuni nchumu swi sweswo mo hetela nkarhi mi tlhe mi hetela na vana nkarhi se sweswo i njhekanjhekisano wa nkarhi wun'wana lowu nga ta landzela kambe sweswiwani a hi sunguleni hi leyi ya ku tlhela ka timali kusuka ka tindzawulo kumbe leswi va swi vitanaka fiscal dumping swa ku va mali yi hetelela yi tirhisiwa njhe ku yi kota ku va yi hela hi ndlela yeleyo 0860 002 543 tsundzuka kan'we hi vhiki hi ku mi tele ngopfu n'wina mi lava ku nghena sa hi nyikana ni minkarhi masivo wo sungula hi lowu nhleka hayi botseke minjhani buta mina hi pfukeni n'wina minjhani awa hi pfukeni vulavula na Ken Balo makomba ndlela mina leyi ni vonaku la Gauteng la ni kumeka ka yin'wana ya tindhawu leti va ti vitanaka ti-informal settlements ho twa hi mavarivari ku ndhawu ya hina budget yi humini ndzhaka lembe leri nga hela mara ku ta va ku kavanyeta timhaka ta tivhoti so vanhu lava a va hi rhangela ka ku va hi famba timithingi ta ku va hi twa ku ndhawu ya hina yi developiwa njhani va kumeka va hambana ka timhaka swa ta politiki van'wani va ya ka mitlawa leyi va ku yi fomiwa va hambana hi ndlela yaleyo so that's why hi nga kumi vukorhokeri ende xin'wana xa kona mukhanselara loyi hi nga na yena ka ward 20 ya hina ti-informal settlement hinkwato a nga ti lavi yena personally that's why mi kuma ku hambiloko ku ta mali va ku ya vukorhokeri a nga endli nchumu na hi hexe a nga hi lavi hambiloko hi fanele hi kuma mati manene hi fanele hi ndla shutdown ku sungula hi pfala Golden Highway ku nga tirhiwi nchumu hi nga ku hu lava swilo swin'wana swa serious ngopfu hi mhaka ya mati manene hi nga kumi vukorhokeri hi ndlela leyo mali yi ri kona so that's why mi kuma ku mali yi tlhelela ka mfumo yi le xikarhi so leswi ni swi vulaka swa timhaka ta ku vanhu va sungula ti-project tin'wana to ka ti nga twali ku va ku ndliwa leswi nge physical dumping kumbe xana hi swona hi swi vona ku swi kha swi teka ndhawu laha loko ni languta Golden Highway yi le ku nwanwayiweni mara ku yi nwanwa swi ya kwini ku yongeteriwa yo lava ku kurisiwa kumbe ku ndliwa ku yini a hi swi voni mara ti-pothole i ti-pothole ka rona so mara a tlhelo ka patu ku le ku nwanwayiweni vanhu va mbala ti-worksuit va tluka va ya mintirhweni mara hina vukorhokeri a hi ti ku byi kumeni se kama xivutiso lexi nge le ku vutiseni xi ri hikokwalaho ka yini hi ku vona ka n'wina timali ti tlhele hi laha hi nga kona leswi ni nga ta ku hlamusela swona ku hi na mukhanselara wa hina wa ward 20 le ndhawini ya Lenasia South ti-informal settlement yena hi yexe a nga ti approve mara mfumo wu ti approvini and loko budget yi ta yi fikela ka yena tanihi murhangeri wa hina that's why a nga endli nchumu
ni vula hambi ku ri mati manene botshet a hi na mati loko hi fanele hi lava mati hi fanele hi rhanga hi ya toyitoya ingaku hi loko hi karhi hi lava mintirho na yini na swin'wana na swin'wana swa nkoka hi mhaka ya mati manene a nga hi nyiki mati unfortunately enough yena i tshama na makula hala lensala na swi vona that's why mali a yi tshika yi tlhelela ka mfumo le xikarhi hikuva ya a swi n'wi endli nchumu nemetwe inkombo 0860002543 nongonoko eAfrica wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela a hi ku tumingisela mina ku n'wangu wa wena wu ri yini hi ndlela yeleyo kun'wana hi loyi nhleka Wash mwingiseri a khoma nchumu ngobona hayi hina vala ngicela usiwana khalanga we papa timhaka leta ku tlherisiwa ka timali ta mfumo ne mavonele ma mina leswi nga swi xiyaxiya hi leswi landzelaka ka vula loko National Treasury yi nyika mali a yo fumba yo nyika mali kambe ni ta teka xikombiso xa ndawulo yin'we hayi ni vula vito mara hi teka ni ndawulo ku hatla yi heta loko yi ta yi vuriwile ku leyi yo endla leswi na leswi na leswi ene ko tala loko swi fambi kahle va ku nyika mali ku ya hi leswi kumbe va ava mali hi ku ya hi leswi ingete u ta swi endla ivi kwala ndzeni ka ndawulo mi ta na nxaxamelo hi xilungu va swi vitana demand plan swi wela ka xiyenge xa financial planning kumbe va ha ri kwalano swi vula ku yini hi tanihi ndawulo mi fika mi ku loko mi kha mi yaka ku lembe ximali ra sungula va mi nyika mpfumelelo wa ku tisani swin'wana leswi mi twaka ongeti tanihi ndawulo mi ta swi lava ku fana na sweswi hindzisaka swo ti-IDP watwa swi tshamiseki kahle ngopfu kambe a hi yini laha swi fikaka swi onhaka kona laha swi fikaka swi onhaka kona xin'wana ni nga xi xiyaxiya swinene i timhaka ta ku i yini hi leswi hi ta ka lava va tirhisaka mali yaleyo i yini lexi ni nga swi kumaku ka xiphemu lexi that's why ni za ni vula nkarhi wun'wanyana hambi ni nga byelangi n'wina ku ri ni vona onge loko ku huma budget onge silently ku na kun'wana la vengi leyo yiva yi ku hiki kumbe leya mahlo yo ya ka tikontraka to karhi leswi ni vula hi mhaka leswi mi nge endli project mi ku mi tsandzekile ku yi endla hi mhaka ku mi advertise tender and yi ve unresponsive kumbe vanhu a va tsalelangi ku hambi ku ri sweswiya swa ti-request for quotation mi ku hayi a swi kotekangi vanhu va forile va tele van'wani va kha va rila na le ka Munghana Lonene va ku a hi yi kumi mintirho ni vula van'wana ti-contractara no la ku nyika xikombiso xexo ivi ke laha se swi bihaku kona i ku ri ni vona onge tindawulo hi teka xikombiso xa ndawulo yin'we ku ri onge swi fana na munhu wo wina mali a rhanga ku a ya cina tambayi a nge se tiva ku a fanele a endla yini hi mali liya why ni vula sweswo hikokwalaho ka yini ku fanele ku tlhela mali ku ri na leswiya ni nga swi vula tlhandla kambirhi ntokoto wa mina wo le ka mfumo loko mi ri na budget n'hweti yin'wana na yin'wana ku na komiti unless yo setiwa hi xendla hi vomu ku laha ni ta kheta lava vo kota ku bvinyabvinya swilo lawa komiti leyi ya landzelela ku u teka ku ya hi demand plan ya wena ka n'hweti leyi ya kotara leyi u te u ta va u endle u fike kwihi na loko i nge se fika i hlamusela swivangelo se onge se hi dyondzili na tact yo nyika swivangelo swo twala lero ku tlula ku endla leswi a swi fanele swi endliwa mi ni twisa kahle kwalaho loko mo byela munhu ku hlamusela ku why i nga endlangi mi cheli ripfundeni nhlokweni leswaku i ta mi hlamusela loko a nge se fika makumu mi tlhe ni yima na yena ku ri why swi nga ndliwangi ivi ke khalanga ivi mali yi tlhela a hi tekeni xikombiso xa Gauteng under 3 billion yi tlhela i budget ye le kwihi hambiloko a phyaphyara inoko godongwani a ngetela na VAT mara liya yi nga tlhela phela treasury loko mi za mi tlherisa mali yi ri lava va yi koti ku yi tirhisa va teka mali liya va yi nyika swiyenge swin'wanyana ni ta mi nyika xikombiso xa COVID timali leti ti nga huma ka COVID before ku ya lombiwa timali a handle ku rhangi ku langiwa ti-department a ku ri na mali yo tala ngowa yi lo n'wana va teka va yisa ka COVID ku za ku ya fika na va SRD grant teti vanhu va ri la ku hi tona ta ti-370 sweswi se mhaka leyi khalanga mani pfumeli ku na leswi ve nge i vuswikoti ni tsundzuka Patricia de Lille lembe rin'wana
a ha ri ka phati ya yena hi ri Stellenbosch hi vitani a ta endla mbulavulo a ku ni vilela hi vatirhi n'wina va tirhela mfumo ku ri no a mina capacity yo tirhisa mali ku hava munhu wo hava capacity yo tirhisa mali ko va na leswi vanhu va langutaka swona ku tlula ku tirhisa mali. Number 1 ku thoriwa vanhu lava nga na ntokoto ve ri ti-CFO vanhu lava va na ti-BCom 9 hinkwaswo ku tlhe ku thoriwa na majaha na vanhwana vo kota ku huwa hi ti-spreadsheet and stuff like that. Mina munhu wo tiva ngopfu Khalanga se na hela munhu wo tiva ngopfu ntirho ne na n'wi rhandza mara i tiva ngopfu ntirho a tlhe a kota no hangalasa swilo mi nga swi voni mi hlamala loko se ku ta auditor general munhu wo tiva ngopfu ntirho i na nghozi yikulukumba ngopfu a ni ri a ku nyikiwa mitirhi lava nga yi kotiki why loko ku thoriwile vanhu lava nga na vuswikoti ka financial management hi va ka ku tlherisa mali i xitandalo xikulukumba ngopfu and PFM ya vula yi ku no a wu loko hi ku nyiki mali a wu tshami nga yi tirhisi and a wu tirhisi ku hindza leyi hi nga ku nyika yona a ni se tshama ni twa na yingisela va ku mani i le jele hikuva ku tirhisiwe mali ya mfumo hi laha se ni swi vona ku kahle ku laha se ku na ritshuri leriya rono ingaku loko i ri mufambisi wa ndzawulo i va i ri clever loko i tirhisa mali ya mfumo swi fana na ku va a South Africa loko u ka i nga vulavuli hi corruption a wu tlharihangi nga ku se it's a norm lero loko u vulavula hi corruption loko wo va against yona minkarhi yin'wana swi to ndlinga ku no i jelezela lava nga le ku dyeni i ku kokwani xidyankuma kasi xo xipa ku nga va ku ri na ntiyiso ku vanhu va kuma mimbuyelo loko va tshika va tlherise mali hi ku na swihehlo sweswo swa ku ongeti loko mi hlayisi ku na mali yo karhi loko mi yi hlayisile n'wina mi nga a switulwini mi hetelela mi kuma mbuyelo kumbe bonus yo karhi. Ku ya hi mina Khalanga swi nga va swi ni hundzili ni tiva ku ya hi PFMA ku ri na nduwukulukumba lero leyi ni vona ku benefit ya kona kumbe ku vuyeriwa hi loko ku ri na mali yo karhi leyi tirhisiwaka yi tlhela yi tirhisiwa hi vusopfa ivi phati ya yona loko yi sala yi tlherisiwa ku va ku xokoriwile ka part A ku ta tlhela part B mara ku va ku xokoriwile ka part A hi wo mbuyelo wa kona mara loko mo languta kahle ne a yi tali ku loko yo ta yi ri 10 billion yi tlhela hinkwayo yi ri 10 yi lo kwatsa yi lo kwatsa ku ta tlhela vo ma 7.5 ivi mi ku okay a hi languteni ya leyi nga tirha ku yi tirhini mi ta swi vona yi tona yixa ni khensile Khalanga ni metrile 0860002543 na ku ri ku Afrika wa vulavula 17 timinete ku nga se ba awara yan'we a hi amukeleni wun'wana mingiseri hi loyi 0860002543 hi xexo xiyimo timali ti tlhela loko swi te yini nakona loko ti ka ti tlhela ti kutani swi vula yini ka hina tani hi rixaka ngopfu loko ve ku na leswi hi swi lavaka kambe mi kumaka ku na ku swi lava ka hina a hi heteleli hi swi kuma mali yi tlherile ku kandziyela timfanelo ta vanhu van'wana naswona i nandzu lowu pfutseke a ku ve vutihlamuleri bya wena ku hlayisa no hlonipha timfanelo ta vanhu hinkwavo tlhelela n'hweti ya timfanelo ta ximunhu na Munghana Lonene FM #hi van'we hi va nkoka #60 matimba ya xiyanimoya Munghana Lonene FM makombandlela Munghana Lonene FM yi sayine ntwanano wa mahashelo na Broadcasting Complaints Commission of South Africa hi tibohile ku mi haxela mahungu lawa nga vuyameriki etlhelo rin'we minongonoko leyi nga na ntiyiso leyi nga vaviseki miehleketo ya vana leyi nga hlohloteriki madzolonga na rivengo hambi ku ri ku humesela erivaleni timhaka ta masangu hi vusopfa loko u twa onge a hi landzeleli nawu tivisa va Broadcasting Complaints Commission of South Africa hi ku tsala xivilelo xa wena u rhumela eka Broadcasting Complaints Commission of South Africa PO Box 412365 Craig Hall 2024 kumbe u rhumela email eka bccsa@napsa.co.za Munghana Lonene FM makombandlela Khalanga Pet Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu I am killing me solo hit okay Angola akoyeni 0860002543 hleka akuna mwana la okay okay ya ikutuming solo mina 0860002543 anokukumshani tatala hitu tlhelo rero ra wena indlela yale inhlekani mamkeri ka Munghana Lonene Hey Khalanga papa mina
hayi mo nghena ka leya mali leyi xirilo hi rila hi xona masiku hinkwawo khalanga hi rila hi timhaka ta ku laveka vanhu lava va tivaka va tlhela va endla xilo lexi xi endlaku ku vukorhokeri a hi nga pfukangi hi byi kumile na siku na rin'we i timhaka ta ku ri ku nghenisiwa vanhu lava va nga tiviko va tlhela futhi lava va tivaku a va lavi hi mhaka ku lava va tivaku va ta va tsimbisa ku xokola mali a ni va ta ala va ku a swi endlisiwi swona leswi se va lava vanhu lava va nga ta kota ku va tirhisa mi swi cheka tiko leri hinkwaro leswi laha ku nga na vanhu lava va tivaku va tlhela va landzelerisa swilo a va nge pfukangi va laviwile na siku na rin'we ku laveka lava vo tirhiseka vo ka va nga huni ku vula ka xivulavuli xin'wana xi ku i mabofu ni ntwini kalanga a ni swi twisisi ku va ka ku tirhisiwa va hi kwihi hi ku te mali yi tlhela ku tirha ti-deployment ene hi swo leswi swi tikela ni lava ku mi nyika xifaniso xa ku yi va kha ku tirha lavo ka va nga voni kwihi hi ku a ni ri inogodongo a ni humesa mpimanyeto ivi mpimanyeto walowo wu hangalasiwa na tindzawulo ivi loko lembe ri hela va ku ndawulo yo nge a yi tirhisangi mali yi tlherile se lavo ka va nga voni va va ri kwihi kwalaho vanhu lava vo ka va nga voni lava hi vo va nga tlherisa mali hi mhaka ku a va kumangi bodorota hi xokola ku vula ka xivulavuli lexi xa hundzaku tlhela yi tlherisiwa hi timhaka ta ku yi fanele yi rhanga yi langutisiwa ku vo va ta kuma mali muni loko xiyenge xexo xo a tsandza ku ri mali leyi a yi fanele yi tirhisiwa ku endla swo karhi hambi mati hambi mapatu ri nga kumeki bodo leri yi ta tlhela ivi nakambe va kuma ku ri munhu loyi a fambisaka timhaka teto hi hala ka macheleni a hi ngo ri municipal administrator kumbe manager swi ya kumeka leswaku ri lava van'wana vakulukumba ka vona va tele lava va nga na vukungundwani o va yexe i lava swi tivi mali yi tirhisiwa hi ndlela yona leyi yi nga budgeteriwa xiswona lavo vo tala va n'wi mita a yi nga heti yi tirheli khalanga wa mina a yi nga heti yi tirheli na mitwa se hi yo mhaka mali leyi ta fanele ku yi hela yi nga tirhi ivi loko yi nga tirhi swi nga antswa yi tlhela ku ri na ku swi nga antswa yi tlhela ene vanhu va lavo mina loko a ku ri mina John Khosa a ni ta ku na siku na rin'we a ni nga ta ka ni nga vekeli vanhu lava va nga dyondzangiko political science kumbe public admin hi vona vanhu lava hi ku vona ka mina na ntokoto wa mina lowu ni nga wu tirha eka mfumo va kotaka ku implementa swilo leswi swi nga tsariwa va tlhela va va na xivindzi xo ala ku hambi yi seniora hambi yi mani loko a va sayinisa swilo swi nge le handle ka nawu va ala hi yo ndlela ya kona khalanga a ta vulavula rizarishi ya ku vula ka kumbe lava va ku hosi yesu ta zavuya Nemetweli Khosa inkomo 0860002543 nangona ku Africa wa vulavula eka khalanga Pet Mathebula eka Africa wa vulavula 12 to 2 musumbuluku ku ya fika ra vuntlhanu 0860002543 ekhume timinete yi nga se ba awara ya n'we mahungu ya misava ivi kusuka kwalano mina na vona hi ya mahlweni ka 0860002543 a hi kandziyiseni loyi mi yingiseri hi twa ku yeri yini nhlekani ayi ntokoto mpfukile ni hava leswi mi swi lavaka ni hava ni hachufu efokeni ku lavi njhani efokile mina kuthole mo ni nghena mhakeni DP loko hi languta leswi endlaku tindzawulo ti tlherise emali eka treasury DP ku va ku ri timhaka leti talaka ku vula hi ndzawulo liya ya chapter 9 ya ku support democracy ya hina ya muhleri wa tikota ta hina ta Afrika-Dzonga ku leswi va nge ti-irregular expenditure ti kumeka ku ti humelela loko nkarhi va audita laha mara emasungulweni ku ya hi ndzawulo va planile ku loko endle mapatu lani swa ku swi fika kwini swo onhaka hi laha hi faneleke hi ti vutisa kona hi ku loko ku ya va na irregular expenditure or unauthorized swi vula swa ku sweswo a mi swi kunguhatangi emasungulweni loko ma ha lave budget mara muhleri wa tikota loko a endle auditing a swi kume sweswo
swi vula swa ku xiftiwe mali ya xikontiri ku dlina ku endliwa swin'wana leswi swi nga fanelangi swi endliwa kwalaho hi ta tshama hi chelele ndzhaku ende loko u tlherise mali ya budget leswi maybe va ku nyike 2 billion u heta u tlherise 1 billion lembe ximali lexi xin'wana xi nga le ku teni u ya komberise ku yini budget ya wena henhla hikuva se va swi ku lo ku hlulekile ende loko se vanhu va lave mintirho vanhu va lave mati ti-HOD ni ti-MEC ti fika tuku budget yi loko hi hlupheni loko khateriweni i yini lexi va nga ku yi khatiwa hi ku ya va hlula va yi tlherisa yin'wana hikuva va prioritizer leswi vo va lavaka swona hayi leswi vaakatiko va lavaka swona ya se kuve loko kuve vanhu va prioritizer leswi va lavaka swona ku nga ri leswi vaakatiko va lavaka swona hi va hi nghene njhani kwalano hi ku va tirhela yini hi xo lexi xi endlaka ku swilo leswi hinkwaswo swi humelela leswi hi mhaka loko Munghana Lonene phela na yo i xitichi xin'wana xa ku xi ni evidence hinkwayo loko vanhu va nghena va ku okay hi kombele patu ka financial year hi so leswi mfumo lowu fanele swi prioritize loko va ku hi kombele gezi ku va tani mara loko ya prioritize so swa ka swi fambelana ni vaaki ku ve ni the government of the people by the people swi fika swi nga ha tshamisekangi swona ende loko hi tlhe hi languta hi tlhela hi va ni ndzawulo yin'wana leyi kombaka tani leyi ya statistician general ya tatana Rifila va kombeta ku vaaki va hluleke ku kume mati ndhawini ya so va nyike ti-percentage hi so leswi government yi fanele ku yi guide hi so ku tlhela ku va ni leya ya mutirhi wa tikota hi fanele hi guide hi so ku vona ku hi yise ku yini mahlweni mara loko sweswo hi nga swi tekeli nhlokweni hi xitichi lexi xa ka n'wina xa hina hi ta ku hi ta rila siku ni siku hi nga tekeli swi ri hi ta tshama hi ri ku hlulekeni Nemetwe so inkombo to mina cancer snele 0860002543 I am keleni un'wana mingiseri hitwa ku ye angula akuyini ka mhaka leyi bulaka hiyo nhlekani mi amkeleli ka Munghana Lone akuna munhu la okay kuna munhu loko nga si va na munhu hi mani hitwa ku va ri vuswikoti byo tirhisa mali a byi kona hambi vuswikoti byo korhokela vaaki ku hava hikokwalaho doroba ra Joni ri wile talenta yi le ka private sector ka public sector ku tirha maxaka na lava tivanaka amkeleni un'wana mingiseri hitwa 0860002543 loyi a nga tsala hungu leri EML Rikhotso i financial market analyst kumbe investor Rikhotso hi fanele mi kuma siku rin'wana na n'we mi ta vulavula hi timhaka ta ku hikokwalaho ka yini na hi ri exikarhi ka hoyi leyi nga ka yona kambe rhandi ya hina yi tama ya ha tiyini xikoho xi nga kona ha swo se xivutiso ku ta va ku ri ku loko ve xikoho lexi nga kona i yini i mhaka yin'wana leyi kumbexani hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa wena eka yona 0860002543 nongonoko i Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM hina hi rito eka lava ri pfumalaka Africa wa vulavula awa hi chile budget ya ministara mara lexi vavaka i ku budget leyi a ya hina swisiwana bukpete ya vanhu va ku fuma loko mo yi languta kahle ka xilo lexi nga ni vava hinkwaswo ka budget ka swilo leswi nga swi vulavula hinkwaswo lexi nga ni karhata ngopfu i ku va ya tshama va vulavula ku va va lunghisa budget leyi va nga yi onha siku leriya va nga hi wexitela mali va nga endli nchumu swantswa loko va ya vuya va thuse 20 rand ya vakhalabye na vakhegula because minister u vurile ku ye ka last budget a va budgetele 150 per month leya a yi ngeterile but sweswiwa va vone nga ku swantswa ka swilo hinkwaswo va vuya va va susele 20 rand a ku nga ri na kun'wanyani lava fanele va ya va lunghisa kona ku va swilo swa vona swi tshamiseka ku va leswi va swi lavisaka swona vona vona nga ku 20 rand leya ya ku va va tekela vakhalabye na vakhegula i xilo lexi nga ta endla budget ya vona yi tshamiseka yi va right tana na leti nga emihleketweni ya wena hitwa Africa wa vulavula salete mina tinharhu yi va awara yan'we un'wana mingiseri lo enhlekani papa n'we ma ni tiva leswaku ze ku petmat i suka na mhekule ngopfu loyi hi pfukile minjhani n'wina la hi pfukile ma a khensa issue leyi nga kona yini ana ha ta tshama hi kha hi tlherisa timali loko ku ve
IDP loko yi endliwa a ku consultiwa ta tshama hi ri na ti-issue. The political system leyi hi tirhisaka ku rhana tiko yi tlhela yi operate hina hi tshamaka ka rona yi tlhela yi teka yi ri democracy ya kona. Minkarhi yo tala ni discover ku ni ta vulavula hi hala switandini laha mi tshamaka kona byona ni tivi. Mi ta fika mi kuma ku loko ku endliwa IDP mi ta fika mi swi kuma na mintlhava ku ndzi ku na IDP ya community hall. Mi ya vurhangeri bya hina lebyi hi nga byi langa aka ward including ti-ward rep va ri koho ku pulaniwa leswi pulaniwaka swi start asking yourself swilo swi nga ku vulavuriweni laha hi leswi swi lava ku hi vaakatiko kumbe swi lava hi yaloyi a nga tshama kwalaya nga ku ni vulavuleleni laha. Now it becomes kasi a ku vi ku ri na ti-IDP meetings mi nga se ya nyika final submission. But swi teka vugaya swilo leswi endliwaka emugangeni yo tala ni swi vone hi mhaka ku ntswari wetikweni rin'wana swi kani ya tshama village yin'wana swi kani ya tshama village yin'wana. And these 3 villages mi nga tshama ka tona ku endliwa xihi xihi a ku vi na nkarhi lowu varhangeri va hina va ti nyikaka nkarhi wa ku tshama na hina va hi explainela leswi nga koho a tafuleni na leswi hina hi va rhumaka swona ku ya swi vula aka vurhangeri lebyi hina hi nga byi langa ku va hi endlela swona. Mara vo va fika va tshama va vula leswi vona va twaku ingaku va lava swona. Now the question ku ta va ku swi ta olova ku fika kwihi ku implementa swilo leswi swi lavaka hi vanhu vo tala swi kha swi nga va hi wona i ri wexe. Because loko se ku fika ka mhaka ku i la ku hi tisela xikirepe hina hi nge tshama hi vulavula hi xikirepe na loko i tikazela pfuna ku endliwa xikirepe a ni twi siku ri hi sungula ku hi xikirepe xi lava ku heta xiaka. Loko we ri na tihomu a swi vuli ku hinkwenu lava xikirepe ku fanele ku twananiwa hi va hi pfumelani hinkwenu mara it's so difficult ku va ku endliwa swilo swa muxaka walowo. Now loko hi ya ka ti-issue ta budget loko ku ve ni hi Botpet ku fana na sweswi mi kuma ku ri ti-budget ta vona ti tshama ti nga fikeleriwi minkarhi yo tala hi budget yi koho yi pasini ku wa 10 yi ta endleriwa leswi na leswi na leswi. Tikhanselara ta hina Botpet hi nto nga ku ti hava na matimba ku endla ti-phusha ku swilo leswi swi nga pasa ka IDP swi fanekele swi endliwa. Ni ta mi nyika swilo swa simple loko ku ve ni n'wina as the principal wa xikolo lexi a mi tirhaka xona xa hanya nthomo mi tshamini mi veke mudyondzisi laha a nga na standard 6 a kha a dyondzisa loko a mi tisela swilo leswi a nga swi tirha xi start asking yourself a lot of questions whether this person na a continue na yena kumbe njhani mara hi mhaka ku i xipolitiki there's nothing much you can do i ta tshama kwalaya a mi swi vona ku this person u incompetent ni lava ku kombisa ku yini na this Financial Management Act vanhu lava va nga ku tirheni ku langutisa timali ta mfumo va tlharihe ngopfu. They know exactly what they are doing. That is why swi nga va oloveri na lava nga ka ground level kumbe ka ground floor ku va hi byela mali a va swi tsakela ku va fika na ka IDP va ku hina ku xavela makatiko un'wana na un'wanyana movha ku tekiwa mali leyi yidiwa mara hi mhaka ku fanele ku akhawuntiwa a swi olovi ku endliwa leswi vo va lavaka swona. Swi fika swi endla ku leswi vo va nga swi vula ku fanele ku endliwa swona swi nga endliwi mali yi ta hetelela yi tlhelela endzhaku. So the issue i ku the system of politics yi hi veka laha hi nga kona mara yi ta tlhela endzhaku hi mhaka a ku planiwa twananiwa ku fanekele ku endliwa yini. Nemeteli Botman a hi yiseni mahlweni hungu leri nkarhini lowu taka sweswi awara yan'we ya kumeni mahungu ya misava ya awara yan'we i na tatana Hlula Fanuel Magayisi kaisa rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi Botpet loko hi vulavula hi corruption na ku tlherisiwa ka mali Botpet ya Nhlekani Khalanga na muhumelerisi wa n'wina kwalani Ncindani. Khalanga leswi endlaku ku mali yi tlhelela ndzhaku loko timasipala ti nyikiwini mi kuma ku no tirha a yi tirhangi leswi a yi fanele yi tirha swona i ku pfumala vutihlamuleri ka lava fambisaka timali or ku pfumala vuswikoti ku yi nge tlheli mali Khalanga ku vekeni loko ri xini masiku hinkwawo vanhu va le ku rileni hi vukorhokeri byo fana na mati mapatu a swi tele Khalanga so mi ni vona nga ku swi endliwa hi ku pfumala vutihlamuleri or ku pfumala vuswikoti ku mali yi ze yi tlhelela ndzhaku laha yi fanele yi tirha inkomu mi hlangana le na timhaka swi kwala ka Home Block 14B. Nhlekani Botpet xikongomelo xa mina hi ku ta sola mihleketo ya munhu un'wanyana mara
ntwani velelo loko munhu a nghena moyeni a ta vulavula hi ku mali leyi ya ti-350 yi fanele yi tsemiwa ku endliwa tifeme ku endliwa tifeme ta njhani kwihi naswona munhu loyi a nga tirheki a nge le ka halala loko ku ya ka endliwa feme a Pietersburg a Polokwane u ta ya a tholiwa ke vanhu va nga ngheni va ta vulavula swin'wanyana swa ku ri hina van'wanyana swi nge hi khomi kahle vanhu lava nge le ku kumeni ka ti-350 sweswiwani a va dziko va ti holela mali yaleyo loko ku ri ku ya hela yi ta fika yi hela government yi tsema hi ndlela leyo mara mhaka ya ku ri ku ta tsemiwa ti-350 ku endliwa mintirho a ni yimi na yona yi nge humeleli yaleyo inkomi na mina na xikalavito kwala ni nga kona a hi khalanga na mhumelerisi kwalano hayi man mina kumbe no va ni nga twisisi kasi i ncini lexi xi endlaka ku hi nga ku America ya kona yi ta xaveleriwa so swi tikomba nga ku se America yi homa tilo ku loko ku ri ku South Africa yi nga ri na vuxaka na America yi nge swi koti ku fambisa tiko hi madoda kasi colonization a yi se hela swo fana loko ha colonize phela sweswo swa ku hina hi nga ti swi koti ku hanya handle ka America swi vula ku na sweswiwani ha ri hansi ka America mos ha ri hansi ka vona vanhu lavawani a vo vhe va vula colonization ya ha ri kona ende futhi se yi pfumeleriwile hi tlhe hi lava na ku famba hi ya hi xavelela kasi yi va xaveleriwa yini a hi nga swi koti ku hanya handle ka America na me ni la ku tiva sweswo ntsena i Nicholas Balloon Inhlikani Botpet mhaka ya ti-homework ha yi vona ha yi twa i ku leswi se swi nga tala sweswiwani u kuma loko vana va xikolo va vuya le xikolweni na ti-homework a va khomanga emaphephe kumbe ti-homework ta ku tsariwa va ta ku byela swa ku va hi sendele ti-homework ka ti-WhatsApp hi fanekele hi ya ka vanghani va hina hi tsala ti-WhatsApp hi mhaka ku u kuma ku van'wana va na tifoni se va boheka ku ya ka lava va nga na tifoni mathicara ya sweswi a ma ha swi koti ku tsala ti-homework ka ti-chalkboard kumbe va va printela maphephe va va nyika va va byela leswaku va ta va sendela ka ti-WhatsApp ku na vana lava nga le vuswetini voho va tirhisa yini ke inkomo Botpet khalanga Pet Mathebula eka Africa wa vulavula 12 to 2 musumbhunuku ku ya fika ra vuntlhanu rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandle ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi Munghana Lonene FM makombandlela hina hi rito eka lava ri pfumalaka Africa wa vulavula loko government a va nyiki vantshwa chance loko nyikiwa vantshwa chance khalanga ku nga va na laha hi nga yaku kona loko ha yimela hi vokokwani a ni voni laha hi nga ta ya kona a ni ve ri hlampfu rintshwa ri tisiwa hi ra khale ri tiya hi ra khale ni yi veka kahle khalanga lerintshwa hi rona ri fanele ku ri tisa le ra khale se munhu wa khale na hina ha swi vona hi vokokwani hi nga ndla xilo na vona that's why va ku loko munhu a kha kula khalanga swin'wana i tlhelela vuhlangini se i mali i va kasi kokwani kambe hi loko munhu a ri na malembe mangani that's why va ku na le mintirhweni khalanga hi tirha hi fika ka 60 hi kota ku ya pensionini va ta hi khensa swi vula ku ta ku munhu waloye se i kurile mi vula ku swa vakokwani kambe leswiya swo a mi tivisa ntekano ya kaya a ri kaya hileswa swo mi kuma ku na kokwani ve le ku xanisekeni va byela hi xibedhlele va ku a ni xibedhlele va nga ta ni hetisa swi vula ku se va pfumerini ku mina swa mina swi herile tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Africa wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela inongonoko i Africa wa vulavula tolo ku pfuke hoyi ya ku va vanhu se va fanele ku vulavuriwa nkulukumba loyi lava ku bula na yena sweswi na yena a ri ku hlamuseleni ni n'wi twa kha hlamusela hi xika xi huma hi tinhompfu se ni lava ku a hlamusela hi Xitsonga sweswi a hi hlamusela kahle Professor Johnson leswi va swi vulaka swo ka swi nga ri swona kumbe vo ka va nga swi lavi vo tanihi ndzawulo kumbe ku na swivangelo leswi swi sumetaka xiyimo lexi ke ene ni ta kombela ku a nga vuli ku a ni na wa wu ri thicara hayi a nga ri kahle a hi amukeleni mbulavuleri wa ndzawulo ya dyondzo ya masungulo nkulukumba Elijah Mhlanga nhlekani mi amukerini ka Munghana Lonene FM kalanga ikensile shawuta ngana ni vaintsari va Munghana Lonene a khensa swinene Professor Jonathan Johnson very haiko a swi ta swi ri kahle ku
ku dyondza na ku dyondzisa swi sungula no helela exikolweni mi nga yisi kaya mi ku vana va tsala ti-homework ntirho kaya a swi tirhi n'wina miri no a hi swona sweleswo a hi nge endli sweleswo Khalanga lexi xi vavaka hi professor Jensen i ku ri a nga vuli ku ri hi nkarhi lowu va nga ta va ri le kaya va wu tirhisa ku endla yini ku na makhombo yo tala ku na swilo swo tala leswi endlekaka swi khumbaka vana va hina van'wani va tikuma va nghena makhombyeni van'wani va khomiwile hi ku veni va nga ri na nchumu lowu va nga wu endlaka loko va ri le kaya ku veni va ri na nkarhi wo tala lowu va nga swi tiveki ku ri va ta wu endla yini hi vulavula ntsena loko mi languta hala ka leswa tlhelo ra le makaya ku ri loko ku nga ri na ntirho lowu vana va wu endlaka miehleketo ya vona yi tikuma yi fambafamba va anakanya swilo swin'wana swa ku huma ndleleni so hi xin'wana lexi homework yi pfunaka hi xona sweleswo ehenhleni ka leswa swa tidyondzo a swi lava ndzi hundzisa sweleswo ku ri ku na swo tala leswi kumekaka leswi swi nga nkoka lowu wu vonakaka loko vana va tikuma va endla ntirho wa xikolo ni loko va nga ri le xikolweni kambe swivangelo leswi a swi nyikaka ke a swi vulavurisani na leswi a swi ringanyetaka ku fana na loko va kombisa timhaka ta ku mi va nyika ti-homework teto kambe mi kuma ku lava va ta va pfuna kaya va kona ma va nyika ti-homework teto va ha na swo layita hi swona ku ha ri voni ku ha gezi ku ha nchumu no dya va dyangi vola ku va fika va titlelela va hambana na swona Khalanga homework a ya mutswari homework ya n'wana wa xikolo loko hi ku homework hi vula ku ri i ntirho wa wena lowu u faneleke u ya wu endla kaya a hi vuli ku ri i ntirho wa mutswari wa wena so a swi vuli ku ri loko u nyikiwile wona wu tsariwe homework swi vula u ya wu endlela kaya ntsena van'wana vo tala va wu endlela xikolweni va wu heta va famba va fika va endla swin'wana loko va ri le kaya so a swi lavi hi teka rito lera homework hi ri ehleketa ku ri ri vula ku ri i ntirho wa vatswari na n'wina a hi swona i ntirho lowu i wa wena ku ri u tsundzuka ni ku yisa mahlweni ku hlaya na ku dyondza leswi u swi kumeke exikolweni hi nkarhi wa period yeliya ya ticari wa wena swo vula ku ri ntsena ehenhleni ka leswi u nga swi dyondza tlilasini teka na leswi u ya swi endla ekaya kumbe kun'wana na kun'wana laha u nga kotaka ku endla ntirho lowu kona van'wana ha swi tiva ku ri va famba va tirhisana ni vanakulori lomuya emakaya ya lava va nga na switirhisiwa a swi vuli ku ri loko u nga ri na ndhawu ekaya laha wena u nga kotaka ku endla homework swi vula ku ri vhele homework u nga ha yi endli a hi swona swoleswo swa koteka ku ri van'wani va ya tsala ni vanghana va vona kun'wana lomu ku nga na loyi a nga va pfunaka so miehleketo leyo ya misenge ya ku ri homework vatswari va kona kaya hikwalaho ke mi nga kumi homework a hi swona leswiya kahle swa nyumisa ku vona swilo swo fana leswiya marito yo fana lawa ma huma ka munhu lonkulu so lowa a vitiwaka professor ni kombela mi ni khomela tani Mhlanga swintsongo ni hundza hi le mavhengeleni ni mi yingiserisa mutswari wun'wana a nga ni rhumela hungu rin'wana endzhaku ka leswi sweswo mi yingisera Munghana Lonene FM hina nkulukumba Elijah Mhlanga va suka ka ndhawu leyo dyondzo ya masungulo hi yo mhaka minkarhi hinkwayo hi ri la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona ni busy ni endla khayiti ne ile be project ya xikolo n'wana wetle loyi nga project ya yena se i ya mina project leyi ni endla khayiti ni fika ni xi veka la ivi xi fulaya ni fanele ni xi testa nampundzu xi nani na vo papa van'wani na vo mhani va van'wani va le ku swi endleni swi sweswo ve ku testeni swi sweswo swi ngo se ku phikizana vatswara ni hi phikizana hi ku hi lata vona ku i mani loyi a nga gudi ku endla khayiti sweswi ka vatswari hi lata vona ku mutswari loyi a nga gudi ku endla khayiti hi wihi ivi ku pasa n'wana education leswi a nga swi vula kusuka laya a ni nga ha ta swi tlanga moyeni Mhlanga kambe n'wina mi ri hayi loko a mi yo swi tlanga hi mina tsali ndzi nga mi hlamula sweleswo swi olova ngopfu a ni nga ta a swi ta ni hlokorisa a ni fambile loko a swa twala loko swi ri tani swa twala mara leswi ni nga swi vulaka i ku ri mutswari loyi a nga ni hlamarisi i fana ni vatswari van'wana lava hi hlanganaka na vona lava va tsandzekaka ku lawula vana va vona emakaya va teka matsandzekelo ya vona va ma endla nkingha ya department loko wena u tsandzeka ku lawula n'wana wa wena ekaya swi tsandze wena u nga
nga vuli ku ri department leyi tsandzeka u nga vuli ku ri xikolo wena u fanele u dyondzisa n'wana wa wena project management u fanele u dyondzisa n'wana wa wena plan management u fanele u dyondzisa n'wana wa wena vutihlamuleri u fanele u dyondzisa n'wana wa wena matikhomelo u fanele u dyondzisa n'wana wa wena ku tirha ni van'wana vanghana va yena u nga mu endleli ntirho wa wena loko u mu endlela ntirho wa yena u endla leswi va ngo hi xilungu ku u mu disempower u mu tekela vuswitivi na ntokoto lowu a ta va a ri na wona yena loko a ti endlela a endla swihoxo wena u mu lulamisa loko u mu endlela ntirho wa wena u le ku mu dlayeni kahle kahle so a hi yona ndlela yo tivisa n'wana ngopfungopfu loko mi languta swona leswi swa ntirho wa xikolo so u nga mi endleli u nga tlheli u twa nga ku nchumu wa kahle lowu endlaka ya n'wini wa yena i etlela mina nde ku endleni ka khale a hi swona sweleswo i ntirho wa yena a swi lava wena u tshama na yena u endla supervision u languta ku ri u swi endlisa ku yini u tsundzuxa u lulamisa u mu vuyisa ndleleni u nga khumbi nchumu lexi a faneleke a xi endla ntsena ku ri u va kona a swi vona ku ri wa mi seketela ka ntirho wa wena ka ntirho wa yena a hi wa wena ntirho lowu se a hetseleni ka mina a ni twa i nga ri professor leswi va swi vulaka hayi anakeni swi suka ka munhu loyi hi n'wi xiximaka hi tlhelo ra swa tidyondzo n'wina tanihi ndzawulo tsundzuxani vayingiseri ni tshemba mi nga mi swi vurili kwala na kun'wana ko lova mi kha mi vulavula kona ni mi twa mi kha mi swi vula ku xikongomelo nkulu xa ku loko xikolo xi huma n'wana a nikiwa ntirho kaya ku va ku ri ku lava ku fikelela yini tanihi ndzawulo ku yisa mahlweni tidyondzo khalanga tsundzukani ku ri le ka tiko leri vaakatiko vona lava va nga yingisela ka nkarhi wa sweswi hi vona va rilaka loko va byeriwa ku ri vana va vona a va koti ku hlaya loko ku langutiwa ti-research ta komba ku ri tanihi tiko hi salele ndzhaku ka swilo swo tala swa tidyondzo ngopfungopfu ka leswa ku hlaya tibuku ni ku ve ni hi endla mathematics swo taniya literacy na numeracy hi le ndzhaku ngopfu laha ka swi vulaka ku hi fanele hi endla swin'wana leswi nga ta hi pfuna ku ri na hina hi tlakusa matirhelo hi antswisa swilo hi antswisa na mbuyelo bya vana va hina so leswi professor Jansen a swi vulaka a swi fambisani na leswi hi swi endlaka sweswi ku lulamisa na ku antswisa education system ya hina ka tiko leri tsundzukani ku ri professor Jansen a ri advisor ya minister wa education khale ka rona tiko leswi vulakeke ku ri swin'wana swa ti-policies leti ti nga nghenisiwa ka education a ku va ku ri yena loyi a tsundzuxa minister wa education ku nga se fika lembe ra 2009 Mutshekga a nga se fika tanihi hi minister wa basic education so loko yena n'winyi ku va yena a hundzuluxaka swilo a sandza department a rivala ku ri hi yena loyi a tsundzuxa ku ri swilo swi endliwa hi ndlela leyi swa hlamarisa ku ri ka ha ri yena ye loyi ke tsundzukani xin'wana xa vumbirhi swo hetelela Jansen loyi hi yena loyi a nga te hi 2020 a hi pfaleni xikolo a hi tshike ndlele pasisa hinkwavo hi tshika xikolo hi endla swa ku fana ni matiko man'wana va Uganda va pfale xikolo na va Kenya va pfale xikolo mhaka ya COVID ku ri ku nge dyondziseki loko a hi yo yingisela marito ya professor Jansen a hi ta va hi nga ri kona namuntlha laha hi nga kona lava va 2024 lava va nga huma va pase kahle ka matric a va ta va nga yi kumanga pass rate leyi va nga yi kuma loko a hi yingisele leswi Jansen a nga vula swona so loko malembe ma ya ma famba swa tika ku yingisela na ku teka leswi humaka enon'wini kumbe ka ball pen ya professor Jansen hikuva ongeti a nga hanyi ka rona tiko leri hi nga le ka rona se hi hetsela ku yini mhlanga swi hambanisisa ku yini ku lavawani hayi ha swona leswi va swi vulaka lavawani hi xohi hi ku vanhu lava hi vulavula ku maswitwa na vito hi ri prof mara professor a swi vuli ku ri tiva hinkwaswo a swi vuli ku ri xin'wana lexi nga ta swi vulavula hi xinene va kona lava endlaka swihoxo swin'wana i vanhu na vona tsundzukani ku ri ka ha ri vanhu na vona kambe van'wana swi lava hi va langutela kusuhani ku ri xikongomelo nkulu xa vona hi yini van'wana ha swi tiva ku ri va tsandza ndzawulo ku ve ni ta va nyika mitirho ya ku researcha van'wana ha swi tiva ku ri va lava ku xavisa tibuku ta vona leti va ti tsalaka ndzi vulavula hi swilo leswi ndzi swi tivaka se na lembe ndzi ri kona ka ndzawulo leyi ndza swi tiva nda va tiva hinkwavo ka vona Jansen leyi mina ni tshama
hi kanerisana na yena hi langutiwe hi vanhu hi ri holweni eStellenbosch lomu ya tirhaka kona. So leswi ndzi swi vulaka ni nga mu byela hambi yena xikandzeni xa hina hi langutanile ku i wa swi tiva ku ri hi huma kwini ende ku tirhisa ku yini leswi. So swo lava hi yingisele leswi va swi vulaka hi tivutisani ku u mani wena, xana i rihi, u humile ka ndzawulo, u tiva yini na. Ku na van'wani va vulavulaka swa kahle, ku na van'wani swo vulavula swa ku huma ndleleni. No, nemetweni Mhlanga hi khensile swinene ku va namuntlha ka nhlokomhaka liya mi nga si fika hina hi kha hi tibulela na vayingiseri a hi bula hi timhaka ta ku a Gauteng ve le ku andlaleni mpimanyeto va kombisa timhaka ta ku na mali leyi pfaka yi tlhela ka tindzawulo yi tlhelela ka treasury ka ndzawulo ya dyondzo ku pfa ku va na mali yi tlhelaka. Ka swifundzankulu ka ti-province va va ri kona van'wani lava va tsandzekaka ku heta timali u kuma ku a yi tlhelisi mali. Leswi swi endlaka loko u tsandzeka ku heta mali ya wena u ri Limpopo kumbe Mpumalanga kumbe North West hi teka hi yisa KZN kumbe Eastern Cape kumbe kun'wana lava vona mali yi nga va helela. So hi leswi hi swi endlaka ha ringeta ku ri hi nga yi tlhelisi hi teka hi nyika van'wana. Kambe va mi nyika swivangelo swo twala ku hikokwalaho ka yini va tsandzekini. Swin'wana swa twala swin'wana a swi twali hikwalaho ku hi teka mali leyi hi yisa kun'wana hi va nyika nkarhi ku ri va lulamisa tindlela ta vona ta ku endla swilo, mafambiselo ya vona swa timali ku ri lembe leri landzelaka va nga endli swihoxo leswi fanaka. Nemetweni tatana Mhlanga hi khensile swinene nkarhi wa n'wina ku tiya ku hengeta. Kanaka. Elijah Mhlanga va vulavulela ndzawulo ya dyondzo ya masungulo va kha va hi nyika xifaniso nkarhi lowu hengete hi lava ku twa n'we ku n'we mi ri yini la loko se hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 na tatana Hlulani Fanuel Magayisa ni ta va ni kha ni teka riqingho rero ka 0860002543 na va ku tatwa ka n'wina ku n'we mi ri yini mhaka leyiwani ya timhaka ta ntirho kaya mi angula mi ku yini. Professor Johnson ve ri hayi a hi swona kambe mapatwa tatana Mhlanga va angula va ku yini kusuka aka tlhelo ra vona tanihi ndzawulo ya dyondzo ya masungulo va kombisaka na hi nkoka wa ku yisa mahlweni tidyondzo. Swi endla na ku vana va nga ti kumba ka va jikajika va nga swi tivi ku va ya kwihi mi va kuma vana va tshame swikirepeni va kha va swi tiva ku va na ti-project na yini. Kambe Elvis Ndlovu u tirhise mathebula dp@sabc.co.za aku vaxumi Khalanga na mina na swiseketela nkulukumba loyi a ngete swi lava ku herisiwa swa mintirho kaya kumbe homework phela vatswari van'wani a va swi koti no tsala se swa hlupha hi ku a va nge koti ku pfuna vana va xikolo a va tsarisiwi mintirho ya xikolo kwale xikolweni swi nga ti haleni makaya finish and clar Elvis Ndlovu kusuka Cottondale. Kambe ke leswaku ku na vatswari vo ka va nga swi koti ku tsala sweswi ende vula ku ka nkarhi lowu hi nga ka woho sweswi ni nga kwa va koho vanhu valavo va nga swi koti ku tsala vatswari hawa ku hava na lava vatswari va nga koho va nga swi koti ku tsala vana va va ha ri xikolweni se vatukulu lava nga xikolweni kaneta ako mina va ri kwihi ni vula ku va kulele kwihi lava nga va ku va kha va tsandzeka ku tsala. Mativa leswi nga tala sweswi i yini matsundzuka ku ve na nkama wun'wana a ku ri na ku khutaziwa ka vanhu ku a va dyondze tidyondzo ta maths na science sweswo swa ku taniya hi mhaka ku lava tidyondzo ta maths na science vana va nga ti lavi ya loko vatswari lava nga kona sweswi a va wu tivi maths ya ni nga pfumelelana na n'we hayi ku a va swi koti ku tsala mete vatswari vo tala lava vatswari lava nga kona sweswi mete vo tlangi vona se loko mo vula sweswo ya ni nga pfumela sweswo leswo kambe hambi swi ri tani 0860002543 nakona ku ya fika vulavula ni teka riqingho rero a ndzhaku ka loko hi kume mahungu ya misava ya awara ya 2 ku ya ta yimise ku yini ni kombela hinkwerhu kwala hi nga koho hi amukela tatana Hlulani Fanuel Magayisa hi ndlela yaleyo hi twa ku va ri yini eka mahungu ya misava ya awara ya 2 kayisa White River na le Hazyview famba na hina eka 89.4 FM Munghana Lonene FM makombandlela sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM na ngona ku Afrika wa vula a hi buleni vadyondzisi
Ai boleni vatswari ai boleni hayi vana va xikolo mi nga ngheni swi khumba n'wina leswi mi nga ngheni vichako tihomuweke vo twa se u kha hi pela swi right vana va xikolo ai amukeleni loyi a ri wo sungula nhlekani nhlekani Buthpet na vayingiseri ai tate mama ya lava ku vulavula hi le ya ti-homework inkomo sesi tanihi mutswari ai ni yima na Mhlanga ka leswi va kha va vula swona Buthpet before n'wana a ya exikolweni n'wana i responsibility ya vatswari va yena before hi n'wi yisa exikolweni a hi swona a ya exikolweni a ya dyondzisiwa hi mathicara sweswi ya Mhlanga va swi vula ku va nge ntirho kaya i ntirho lowu a va wu dyondza exikolweni a ni nga ri kona mina exikolweni loko va kha va dyondza loko a vuya la kaya u fane a tsundzuka leswiya va nga n'wi dyondzisa exikolweni swi nga sounda ingaku wena mutswari hayi a wu serious hi n'wana wa xikolo but kwalaya ka lower level hi kona a fanelaka a dyondza ku tsundzuka leswi a va n'wi dyondzisa yes swi ta va kona leswi ni fanelaka ni nghenelela laya na laya mara ntirho luwa hinkwawo ne i wa yena and loko mo tsandzeka ku endla sweswo kwala primary loko a vuya na homework mi n'wi tsalela hinkwaswo a vuya na lexi mi n'wi tsalela hinkwaswo a nga le ku dyondzeni n'wana luya mara loko yena a kote ku ti endlela yes yin'wanyana yi n'wi tsandza ku mani maybe plus mani mani ni n'wi pfuna mara majority wa ntirho luwane i responsibility ya yena loko mi twa va vulavula hi project management and then you go like mara i n'wana ntsongo wa hi vulavula swi sungula kwele hansi time management swi sungula kwele hansi ku va loko ku ri ku famba hi scholar transport ku va transport n'wana luwa everyday yi babele ka 400 a nga se huma wa ha ri ku tsutsumeni la ndlwini a nga se heta wena tanihi mutswari a wu le ku n'wi dyondziseni ku pfuka hi nkarhi u endla swilo swa wena hi nkarhi ku loko va fika u huma hi nkarhi i responsibility ya hina vatswari that's why na loko a xikolweni va mi vitana va ku n'wana a nga twi n'wana ivi hi heta we are very good mathicara no loko n'wana a nga twi ne ku feyile wena a ku feyilanga mathicara se hi marito man'wani mi vula ku yini na tati mi vula ku leswi Professor Johnson va swi vula ku a hi swona a ni mina vona it's a pity a ni mina vona professor hi swona sweswiya swo loko se ku huma ti-matric results Buthpet ani ni ku veve valungu va pasa ngopfu hi swi ku tlula swi ku chakala hina hi tsandzeka laha hansi la primary la ku dyondzisa n'wana time management ku dyondzisa n'wana ku respecta ku dyondzisa n'wana ku va n'wana a va discipline a hi swi tivi no byela vana va hina ku va respecta mathicara hi hina mara loko n'wana vo a tlilasini va ku ve yini ku blame Department of Education ku blame mathicara ku swi sungula hi wena u nga tisa n'wana loyi la misaveni le va ya n'wi dyondzisa tinomboro leti wena u nga ti tiviki hi ku a ni u engineer mara ntirho lowu hinkwawo i responsibility ya hina vatswari ma vona loko ho hi khomisa sweswi ne hayi hi nga ya kule loko mi ku hi nga ya kule mi vula ku yini mi vula ku swiphiqophiqo sweswi hi talaka ku hlangana na swona swi fambelana na timhaka ta dyondzo swi nga hela swi nga hela ni swi tsundzuka sweswi Buthpet ne a ka ha ri na corporal punishment exikolweni right and i swilo leswi hi nga ta pfuka hi nga swi cincangi mara loko ho dyondzisa vana va hina before hi va yisa xikolweni vana va hina a va ha swi tivi na ku loko ku ta vayeni la kaya vayeni va xewetiwa mi suka la sitting room kumbe u ya tshama ekamareni cause ku na vayeni vana va hina va tshama kwala na vayeni va cincana TV va layita titopayi ku ri na vanhu vakulu lava nga va tiviki hi tlhe hi endla sweswi loko
ni khomelense swa mina kambe ke ntshemba mi ta mi va twile ku a va famba va ya tlhelo rihi wena u ri yini ke 0860 002543 un'wana ri hey i ri leswaku Donald Trump i zondile tanihi Afrika-Dzonga a za kwatela na ku n'wana Joe Biden ile Afrika-Dzonga a ni mikon'wani kwa kaya mara vanhu va xikwembu kasi hi mi dyeleyini bu Trump sweswo mingisero Munghana Lonene FM 14 timinete ntsena ku pela hora ya 14 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela swi vula ku sa timhaka ta Royal AM swi va tsandzele vhela kambe hayi hina hi le ka swona hina laha hi nga kona hi laha hi nga lava ku tiva wena ka timhaka ta ntirho kaya ku we mi ri yini mi yima na professor kumbe mi yima na tatana Mhlanga ke a hi amukeleni n'wana mingiserelo nhlekani hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhlekani hayi papa Mbukini efokele mjani papa Mbukini botet le yini khumbini veni mara le ka pati no nangena wala le botet I khale go phuto go school so no one cares so yeah ani ni John ni mana tatana Mhlanga ani ni Johnson atlasin even ngawuthi sivutiso evingonhlembutso isituzisini ku so drokayelwa ikumina mina ku vona n'wina ku himpela na swi kota na ene ni tsandzeka kwihi hi nkarhi lowu ni nga free ni relaxini ni humelele tlilasini ni fanele ni ya swi ringeta a kaya ku nga ntirho lowu nga nyika tlilasini so loko swi fanerile ku swi fanele swi ya kaya ene a hi swa hi swa mina ku ri ni ti ringeta ku na swi tiva swilo leswiya na ni tlhela ni practice se mutswari a nga nghenela fanele ka mutswari aka a swi twisisa swilo leswi nga nyika tlilasini leti i tinhlaya fanele loko ni hlamusela hi mutswari a ni hlamusela ku antswa ku tlula botpet leswi va nga dyondzisa tlilasini so sweswo swi endla ku mina loko se ni tlhelela tlilasini ni ri na swivutiso swin'wana kota ku fika ni vutisa n'wina hikuva ni swi asesini ni ri nexe a kaya kumbe ni ri na mutswari mara a hi responsibility ya mutswari ku fana ni dyondzisa mutswari a ngo ni pfuna loko ku ri wa swi kota kumbe a nga kota ku ni hlamusela se swa ku swi ta helela a tlilasini a ni twisisani mara xin'wana na loko ku ri mutswari a hi munhu loyi a nga dyondza a nga swi twisisa tinhlaya a nga swi koti ku tsala a nga swi koti ku layini ntirho kaya swi vuli ku ni fanele ni komba hi mutswari na ni kumelanga henhla ka mina embeni a ni kha ni dyondza ni endla swilo leswi ni nga dyondzisa tlilasini a ni swi twisisi i nga kota ku ni hlamusela na ku na possibility ya ku loko a ni hlamusela ni ya swi twisisa ku tlula n'wina tlilasini se ntirho kaya wa ya bohisa lo kaya ntsena le xikolweni na u sungula loko ri nkarhi walowo i nga ri na ntirho wun'wana ya se swi vula ku tihomework a ti tsariweni tihomework a ti tisiwi tihomework a ti mahlweni vana va na mintirho kaya hi ndlela leyo swivangelo leswi swi nga nyikiwa swa ku van'wani va hava vatswari van'wani va ha swakudya van'wani va ha gezi a swi tirhi ku ya hi wena a swi tirhi swi so especially ni nga nyika xikombiso loko ni vuya xikolweni loko ni nga se fika ka grade 10 ni xo ku xikolo swo tala xi sungula ka grade 10 loko ni vuya xikolweni ri va ri ha vona ni huma before tela na loko ri ha ku na game na swi kota ku ni fika kaya ni phecha tintangu loko ni ta phecha tintangu kambe na ntirho kaya ho ni langute ntirho kaya lowa na wu twisisa na ho ni ya ka va swin'wana mani kumbe ha nga swi twisisa a ya ni hlamusela loko ku ri nkarhi wa study a bohi ku i study i nga kala i nkarhi wo tola ntirho kaya luwako loko i fika kaya i nga swi stressa hi swa u dyondza i di vutisa tlilasini hi swin'wana mani ni te chi vutisela ti-question laha leswi leswi mathicara mathebula ni nga yi twisisi kumbe weyi na ni hlamusela kahle ni twisisi hi dyondzisa sweswo nayo toromo a wu nga tiyimela mara a ni dyondzisa hi lawa ni dyondzaka na vona mehe matwisisi a ni swi tiva ku a kaya ni nga dyondzisiwa ntsena xichangani hi swo va kota ku swona ene va ta ni dyondzisa ta swi twisisa Nametwe botome. Ke seliyana mahlo michayela khwatsi mfika la miya kona mhlayisekile. Inkomo. Nomboro ya hina i 086 000 2543 086 000 2543 timina tsa mahala titiri a amukela n'wana mingiseri to ku ye angola ku yini nhlekani nhlekani butipet minjhani efokele papa minjhani n'we hayi pfukile akenza hey mhaka leyi ya ntirho wa le kaya wa vana va xikolo
a yi bihanga neti vana va xikolo masiku lawa va nghena na mixo ngopfu exikolweni ene loko va vuya ku ri late ene va vuya late so va vuya va ri na mitirho every day a ku na siku leri a vuyaka ka na ntirho so loko va vuya late hi le xikolweni nkingha i ku a va ha ri ku ve leti nkarhi muni kasi leti nkarhi muni leti loko za yi ya ka yi ba matirhise ku late okay yanani mahlweni so loko va vuya a vuya na ntirho n'wana every day a ku na siku ra mahali tshama a nyikiwe homework i fanele loko a huma xikolweni a tlhela a vuya ta tirha swilo swa xikolo ka a nga ha tirhi swin'wana n'wana loyi a ya ha n'wi rhuma a ya hamaki nchumu ye wo tshama ri ka swilo swa xikolo right hi la nkingha yi nga ku hayali ai ne mi tlhele kwalaha ka ku hi la nkingha yi nga ko a hi yali swa famba kahle laha 0860002543 nongonoko ya afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku haxela wona t kusuka lino studio 2 a Polokwane hi ndlela leyi 13 timinete ntsena a yi se ba awara ya mbirhi mahungu ya misava na tatana Hlulani Fanwani Magayisa xana wena u ri yini loko xiyimo xi te tani a hi koti mingiselo wa mina ku n'wangu wa wena u ri yini ka mhaka yeleyo ngopfu loko ka hi languta ka timhaka ta ku langutiwa hi laha swilo swi fambaka kona ka mintirho kaya un'wana mingiseri i ri ka mina i ri timhaka leti ta le bangi ya Ithala tona ti famba njhani i nga ri ti teka xifaniso xa VBS i ntiyiso ti tikomba ti kha ti ya kwale hi ku loko ku kha ku vulavuriwa swin'wana swa leswi swi vulavuriwaka ve ri van'watipolitiki va lomba timali laha va nga tlherisi se hi laha ku tlhelaka ku va na mintlhontlho se va tirhisa tibangi teta ta muxaka walowa va lomba timali va nga ha tlherisi ivi kusuka kwalano yi vheta yi va yi khinsamini ma vo mhaka kona se a hi ku twi mingisero wa mina ku we n'wangulo wa wena u ri yini un'wana mingiseri loyi nhleka papa mina mpfukini hi mpfukile minjhani papa ya mhaka leyi ya ti-homework i problem kahle a ni nga yi veki hi ku ya hi munhu un'wanyana ni ta yi veka hi ku ya hi mina i xiphiqo hi mhaka yi mina ni na n'wana loyi a nga ri ku na mutswari wa xisati kaya mutswari wa yena a nga ha kona n'wana wa mina u nghena a Salema xikolo ka private school na yena u nyikiwa ti-homework u vuya na ti-homework ni nga ku nyali everyday loko a fika kaya na mukhegulu mhani a va ti nghenangi xikolo va ri u fanele a sweka loko a fanele a sweka u ya yi endla hi nkarhi munhu homework loko va nga n'wi swekelangi loko va sweka vona va dya va nga n'wi nyiki ma yi vona mhaka u fana yaleyo lero ene na loko va n'wi nyika ti-homework loko va ku homework yi fanele a pfuniwa hi vatswari mina loko ni ri la Joni u fanele a pfuniwa hi mani na homework hi ku mathicara hi vona va fanelaka va n'wi dyondzisa swilo exikolweni ivi va tlhela va n'wi tsarisa kona kwale xikolweni swi helela xikolweni se n'wina mi na mitwa phela n'wina mi nikangi xivangelo xa ku xiphiqo xa homework i yini handle ka ku nyika xivangelo xa ku n'weya kaya mina n'wana loyi a nga ha mutswari se yimaneti se swi vula ku hi nge cinci timhaka ta homework leyi nga na mbuyelo hi mhaka ku n'we mi na xiphiqo xexo maswa swi vula ku n'we tani hi va ndyangu a mi fanele mi swi twisisa ku n'wana loyi wa xisiwana luya i ta fanele a kumeriwa munhu loyi a nga ta va a vona ku wa n'wi hlayisa maswo hi laha ni vulaka koko hi nge cinci milawu hi mhaka ya ku le ka n'wina le Salema ku na xiphiqo loko n'we sweswo a mo ni byela ku homework yi na xiphiqo lexi na lexi na lexi hi laha a ni ta vulavula koko mara hi mhaka ku tshama na kokwani lava nga tshameki na kokwani ke hi mhaka ku i loveriwe hi mutswari lava nga loveriwangi ku mutswari ke ma swi vona ku swi ndisa ku yini yana ni mahlweni mhaka hi leyiwani ane yena loko a vuya xikolweni ane u fanele a endla ku ri a hlantswa uniform a tlhela a sweka a dya nkarhi wa homework a nga na wona leswi swa ku homework mina a ni yi twisisi ku vulavula ntiyiso hi ku homework a fanele loko fika nkarhi xikolo xi huma hi 3 loko xikolo xi huma hi 3 hi nkarhi luwani hi nkarhi lowu a fanele nkarhi wun'wani vona va endla ti-homework exikolweni swi helela xikolweni va vuya hala ni kombela ku mutisa xivutiso homework yo hi yoxe yi na xiphiqo ntirho kaya wu na xiphiqo
tatana Mhlanga va kombisile ku hikokwalaho ka yini n'wana a fane va na ntirho kaya se na ku vutisa ka n'wina leswi va nga swi hlamusela swi na xiphiqo swi na xiphiqo ka n'wana loyi a fikaku kaya a nga endli nchumu swi na xiphiqo mara loko ku ri na n'wana loyi a fikaku kaya a fane a hlantswa uniform ya yena a fane ka vona ku dyambu ra pela u fane a dya yini swi na xiphiqo loko swi fika kwalaho n'wana loyiwani ku za a va ka xiyimo xa muxaka lowuwani i kayivela vatswari hinkwavo mina ni kona ni le joni ni nge tshami na n'wana a mukhukhwini ene a ri n'wana wa nhwanyana se swi vula ku loko mi kha mi tshama kwala mukhukhwini lavani munhu loyi a nga ta tshama na n'wana le kaya loko ku ri ku mali ya mina a yi koti ku fikelela ku ri ni kota ku hakela munhu loyi a tshamaka na n'wana kaya yi kota ku sapota ku ri n'wana a kota ku ya xikolweni ke swi vula ku mi ta ngetela uniform ya yena ku a nga hlantswi siku rin'wana na rin'wana uniform na swisisa a nga yi hlantswi siku rin'wana na rin'wanyana mara ni vula ku ta ku loko a vuya u fane a make sure ku ta ku dyiwa u dya yini laha kaya a xiphiqo xexo ku a ni ku o sweka ivi ku dyiwa ivi a wisa nyana loko ri ku a wisa a tsala tihomework kumbe a tsala tihomework sweswo xiphiqo yini kwala na transport ya yena yi fika nkarhi muni nampundzu u famba hi transport u fane a pfuka hi sikisi u fane a va a ri transporteni se va rapela sweswo phela hi tsoni vulaka swona n'we miri milawu a yi cinci hi mhaka ya swiphiqo leswi nga le ka mathewula ka n'wina a tsona vutovini loko a mo ni hlamusela ku homework yi onha yini a ni ta mitwa la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona sweswo mingisero munghana lona FM makomanda ni mi tweli baba ni mi tweli kambe swi langutiseni swoleswo ku okay loko mi kha mi tshama kwale amukhukhwini mi vula ku kona ku mi tshama mukhukhwini n'wana wa n'wina le kaya le Salem i vuya xikolweni u na ti-homework endla yini n'wi hlangana na yena xikarhi n'wi pfunile n'wi n'wi xavela uniform a ni kokwa va khola mi n'wi xavela uniform ivi loko n'wi xavela uniform yaliya ivi mi tiyisisa ku i va na mawayawayanyana yo siku a va ku a ri na mintirho kaya yo tala a ya kumela nyana kota laya a ti dyela a ya mahlweni na vutomi wa kha wa ya kula ku nga ri khale swi ta tshamiseka na yi ta kota ku tiyimela hi yexe masiwa i xiphiqo lexi hi hlanganaka na xona ka vutomi bya siku rin'wana na rin'wana bya ku vakokwani a va rhandzi vana va hina loko vavasati va hina va tshika va hundze emisaveni vatswari va hina va rhandza vana va vasesi vana va vasesi hi le kaya loko a ku ri n'wana wa sesi a ku ri n'wana wa xisati laha a tshamise leswi a ta va kha dya mafurha a tshama na kokwani kumbe na xikolo a nga ta pasa se va n'wi zonda hi mhaka ku a hi n'wana wa vona wa xisati loko ku ri ku leswi mi nga ni byela papa i ntiyiso swi nga biha swi bihe ngopfu loko ku ri kokwana wa ku va le ku hi tweni sweswiwani swi bihile kokwana loko ku ri ku ma va tiva kokwana lava ku vulavula ku vona va byeleni ku swi bihile munhu ala ku khola a za ya ndlwini ya ku ya le makumu a ha khola hina hi vona vanhu vo tala loko va kula loko va sungula ku kula se va ponisiwa vanhu lava nga kula ku ri swigevenga swa swigevenga se hi va vona va le ku poste tivhese lomu ka ti-WhatsApp na yinini swi vula ku se va swi voko laha ku yiwa kona hi leyi vo va ha zonda ntukulu futhi mingiseni va fanele mi byeri ku kokwani mani hi vhe ya va vona kokwani wa muxaka munhu n'wina wo zonda ntukulu wa n'wana hi huma ka yona ni hi humi a hi amukeleni lava hi nhlekani minjhani Khalanga sesi wa mina hi pfukile n'wina minjhani hi pfukile ni ta ni khomela ndo yima tlhelo ka patu swi nga endleka ku pfa ku va ku ri na pongo ra timovha leti nga ta hundza mo ni vhe ni nghena emhakeni ni yima na vona hinkwavo ta endliwa ti-homework ta khanseriwa hi tlhelo ra ku vava hi tlhelo ra ku ya pfuniwa ku ri ni ta zama ku swi komisa hi ku swi lehile hi tlhelo ra ku ya pfuniwa
amitini yin'wani kumbexani aka va makhelwani kumbe kwihi minkarhi yi cincile a ya ha fani mina na sweswi ni vulavulaka a ni ri good ngopfu hi maths ivi ku fikelela laha swin'wana swi tikaka va ku famba na ntirho kaya se mutswari va ku famba na aka khazi wa wena a ya ku pfuna maths amatshameni ya ku khazi a ni pfuna maths a ni khazi wa xinuna mina ni nyenyana hi loyi a nga ha ni pfuni maths se ni khomakhoma mavele a na ha yangi ivi ndlela ndza ni tshikile se leswi ya swi kambirhi ku ri n'wana u va a hlayiseke ku fika kwini aka ku ya kwale ka makhelwani a ya pfuniwa hi tidyondzo teleto kasi ka xin'wanyana xa vumbirhi swi ya hi ku ri vadyondzisi lava loko n'wana ku ri ku a nyikiwa ntirho kaya ku ri ku i ntirho lowu a nga suka a wu dyondzi exikolweni a fane a ya pfuniwa kunene a ya wu tirha hi yexe kaya ya twala ya khomeka mara loko ku ri n'wana u fane a ya sungula hi vuntshwa a nga tivi nchumu a nga twisisi nchumu hi minkarhi ya ku tala swi laha mi kuma ku ri mutswari u fane a nghenelela ni vulavula so ni ta tlhelela kutsangu ka liya ya lava va ku loko ku ri mutswari a nga swi koti ku tsala ke ku na muyingiseri la nga vula sweswo ivi ka nkarhi lowu hanyaka ka wona a va ha ri kona vana va ka va nga swi koti vatswari va ka va nga swi koti ku tsala ku na vatswari lava va nga na disability lava va nga vatswari munhu yaloye u mental disturbed a nga swi koti ku pfuna n'wana wa yena ku na lava va nga loveriwa i ntiyiso vakokwani a va swi koti se kasi a handle ka yaleyo mina ni vulavula so ni director ya private school yin'wana leyi ni nga boheka ku sungula private school hi mhaka ya ku va n'wana wa mina a vuya xikolweni u nghene ti-private schools ntsena mara a vuya xikolweni a ri na ntirho wa a nga na idea ya ku kundleka yini loko ni n'wi pfuna ni ta n'wi pfuna mara ni tshama na mina ya ntirhweni ni vuya vusiku ni vuya ni karhele nkarhi wun'wana loko fika ndlwini hi ma-8 ya lama u tlele n'wana hambi wa n'wi pfuxa u lava ku a tirhe ntirho lowu a nga nyikiwa wona exikolweni a nge he swi koti u karhele u tlele u le vurhongweni se laya ni nga ni ya swi vona eswikolo swa hina swa le ka public swi talele hi vana leriya ra ku mudyondzisi a nga swi koti ku assessa vana lava a nga na vona tlilasini hi ku hetiseka se leswi ni nga ni ya swi vona aka ti-private schools la ni ngheni director kona hi na assessment la mudyondzisi every monday ku ri kusuka mvuli kusuka wa vumune loko a karhi a dyondzisa u assessa vana va yena hi wa vuntlhanu u tsala report leyi a nga yi endla ya n'wana wun'wana na wun'wana then ta kolekiwa hi wa vuntlhanu gqivela na sonto ta chekiwa hi mvulu fayili yi tlhelela exikolweni hi kota ku vona ku n'wana wa swi kota kumbe a nga swi koti na se leyiwani va ta vuyela ka ku ri loko ku ri mudyondzisi u tirhile ntirho wa yena n'wana wo yisa amahlweni dyondzo ku va a yi tolovela ku va swakudya swa yena loko vuxani ku ri ti-maths na yini se a practice a ndla switoloveto sweswo ku taniya se leswi swi ku fikelela ku laha mi kuma ku ri a nga swi koti hi laya ni nge mi kuma ku u ta vuya na ntirho wu ri wumbisi wu lo tani i swintshwa ka yena loko u n'wi vutisa ku leswi swo fana u endlile swo fana na leswi na a ku hayi loko u landzelerisa u kuma ku hi mpela loko u ri mutswari wa ku tiyimayimela u yimayimela vana va wena u ta ya exikolweni se loko mina ni hamba ni ya xikolweni ni ya landzelerisa ndava ku kamba ku u endlile leswi na mo kuma mudyondzisi a khoma laha a tshika a khoma laha a tshika u twa ku hayi a hi ndlela ku va hi vona ku ri va creative ku fika kwini u creative njhani hi ku a wu n'wi kombanga nchumu se leyi ni vona ku ingaku ya tirha hi minkarhi ya ku tala ku va ku ri yaliya ya ku mudyondzisi u dyondzisile ntirho wa yena n'wana u yisa ntirho lowu a nga wu dyondza a nga wu vona a wu tivaka a kota ku loko se a vuya a wu tiva ku tlurisa leswiya mudyondzisi a nga n'wi komba swona se hi ku komisa aka hungu leswi lava ku vula swona hinkwako ya wela yo ka yi nga pfumeli ntsena la ka ku vadyondzisi va ta tshama va khondla mavoko va nyika vana ntirho kaya ivi a ta vuya leswi mutswari a nga n'wi komba swona n'wana a hetelela a nga swi tivangi mara loko ku ri u n'wi dyondzisile u n'wi nyika ntirho ku a yisi amahlweni ivi se a vuya hikuva a nga ta ku ni lava ku assessa aka leswi a ni nga n'wi komba swona ku wa swi tiva wa swi twisisa na mara loko a nga kombiwa nchumu na me mutswari ni tlhela ni fika ni nga n'wi kombi nchumu ku na vana va ku tala lava declare-riwaka ku ri va na intellectual disability ku karhi ku nga ri yona ku nga ri disability mudyondzisi u taleriwini a nga swi koti ku assessa vana va tlasi ya yena mudyondzisi tshama karhele va le ka WhatsApp va le ka yini va le ka mavona se mi sungula yin'wana va le ka WhatsApp
Kesirse swami. Kesirse. Inkomo. Hey, mayibona. Yeleyo maka. Yobola sweswo mingisorome. Nongorakolo ayihlangana wona nakambe munduku. Awutiswa ka n'wina hi ku humelerisiwa hi Ncindani Eric Mabasa. Mina ni Khalanga Pat Mathebula. Ta hlangana kambe ka nongonoko lowu munduku. Kambe ke nongonoko dzumba na mina i nongonoko lowu landzelaka sweswi na tatlana Ike Ngobeni hi vuhumelerisi bya Mchangani. Bana siku lerinene mi tiphina hi ku yingisela Munghana Lonene FM. Mina ni Khalanga Pat Mathebula. Tata. eMbombela Sabi White River na le Hazyview Fafana hina eka 89.4 FM Munghana Lonene FM Makombandlela